Khei throk atum aphan ST status pilongle pusi KSA Volongkom Aji aro atum pen kachesong asai kedengpon. Chiribasa Middle Stage 2 Hydroelectric Project Development atum dam kerangkha asai dengponsi kachesong asai kedengpon. Langhin Goraimari Stadium along ingdeng 28 Bodo Martyr Cup Football Championship 2025 apharman angdung kiti. PGR VGR along kedo keche kebe atum aphan tharlevek nangji pu pen arni hot hepin chochepin pen kachesong asai kedeng. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Assam along kedo Moran, Motok, Koch Rajbongsi, Tai Ahom, Chutia lapen Adivasi akhei atum aphan ST status kipiji aphan Assam Cabinet pen pangdakpondet aphi Assam along kedo inglong aso akhei atum kekhamkhe asai dengponlo. Lason athaksi Matijong niphai 7 arni ta KSA Volongkom Aji aro atum pen Volongkom Aji ahithi along kachesong asai kedengpon. ছয় জনগোষ্ঠীৰ জনজাতিকৰণ আমি নামানো। নামানো, নামানো। আসাম চৰকাৰ হায় হায়। হায় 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 হায়। আসাম চৰকাৰ হায় হায়। হায় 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 হায়। আসাম চৰকাৰ হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। আসাম চৰকাৰ হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। ST status kipiji pu tribal মন্ত্ৰী MLA resign কৰক। ৰিজাইন কৰক, ৰিজাইন কৰক। ট্ৰাইবেল মন্ত্ৰী MLA resign কৰক। ৰিজাইন কৰক, ৰিজাইন কৰক। KSA Tiripi kongchunbang ছয়টা জনগোষ্ঠীক ST দিয়া আমি নামানো। নামানো, নামানো। ছয়টা জনগোষ্ঠীক ST দিয়া আমি নামানো। নামানো, নামানো। GO M report revision কৰিব লাগিব। লাগিব, লাগিব। GO M report revision কৰিব লাগিব। লাগিব, লাগিব। No autonomous state. No autonomous state. Pini non hejong Assam Cabinet pen kedengpon six communities akhei atum aphan jasemet latum ke kapaphrang muchot lapen aphai sitame ong muchot akhei atum aphan jasemet ST status kepiponji pu labangso approval ke-enpondet abangke lake ilitum Karbi akhei aphan sitame se kanhok thidung doji do. Lasi labangke lahelo, ilitum akhei aphan kopi pusi kanhok doji ma pu alam theke lake kaprek kali. Pini central institution along langdam pulo tangte centrally ka-conduct pon exam amukha along si langdam pulo tangte centrally ke lake STH pu ave, STP pu ave, dak ke ST pu chunaji. Lasi kadokave reservation sitame 7.5% vet kedo. Si labangso along ta jongsi la six communities kapaphrang muchot, recho kemantang laso aro arim atum si jongsi ilitum anvan nangcherai pidaji pulo tangte lake ilitum akanhok thipiklo. Akanhok ke lahelo. Lasi labangso aputhak abangke lake non college kacharli voi, university kacharli voi, riso ejang atum a-future kapangting kukji aphan si government atum abidi kanglim keklem abang si ilitum nangjong nangkokpo. Lasi labangso kekham khithipji mate ilitum anvan abang ilitum chirim pame long nangji pulo tangte ilitum ST status ke six communities atum aphan papilongledaji aphan nang ilitum isi angtong abang chepedun nangkok. Lata isi kacherok tok alamthe lo. Kali pulo tangte lake ilitum pini labangso suluk phodak apor hudarong film Karbi aso langdo arat mate ilitum riso ejang ove kimi kethurmi kacharli kethek kedo abangphu abangphu mar sitame labangso apor dodun klip pulo tangte kevangjilang arni abangke ilitum ko-an ma ilitum varsai kelong nangji abangke lake long-un-edetlo. Lasi labangke alamthe abangke lahelo. Non apor ilitum isi angtong chepedo pen sorkar aphan jongdun dak nangpo je ST status ke lake ilitum kedotang atum aphan pen akaprek ke lake pilongle lapen peklongle abang ilitum jongdun thevai nangpo. Lalo pulo tangte ilitum akachesong mate ilitum kevangjilang ove kimi aphan sitame ali doji. Kali pulo tangte non ason pini la six communities atum aphan aron ri pen labangso ST status kepekpondet abangke lake ilitum Assam angkangpi along kedo existing tribal communities atum aphan abangke lake isi a-burden lo, isi buja ateng lo. Halabangso kaparpu nangji ke lake ilitum kechetorokji, lasi lake mentune ta ilitum chepatedun un-e laso angdeng an abangke. Lasi labangke ilitum mentune tame chedon un thekthe. Lapen neli pu ingtung, Kechokche along ke ilitum ke Karbi Lo Charli Asong pen mane kaiketa me jongdak pen kechok along abang ke ilitum kachoro sitame kaita hai nangji pu neli ningjever ti alam ke lahelo. Kedamtang apor sitame news along neli theklonglo. Pini Team Karbi Anglong a-chief Tuliram Ronghang akhai sitame ST alangso status six communities atum aphuthak kepekponji pu aphuthak, nangli kopilo kipupo pu labangso alamthe kethak along abang ke CEM Tuliram Ronghang abang ke lake kaningje pejoipik. Lake ilitum Sixth Schedule along kedo Karbi aphan ke thang ka-effect pon ave pusi kipu. Alangli labangso alam kosonsi kaningje hailo. Pini nangli neli punon central institution mate centrally ka-conduct pon exam mokha along jongsi ilitum chepatedun pulo tangte haladak ke neli ke Sixth Schedule amonit amat neliphan ke reservation do nangvekji pu ke ilitum ke puno. Laporsi ST pulo tangte centrally ke ST chonaji, dak ke STP, STH pu ke labangso recognition lapuson abang ke pekponpe. Haladak ke quota masi 7.5% vetpo, lasi labangso along abang ke lake Sixth Schedule along ke effect phe pu alam ke lake alangli kaningjedet abang ke lake chokchepiklo. Lasi labang ke alangli chikobir si keme lapen Sixth Schedule la a-council along jasemet Karbi Anglong Autonomous Council along alangli ke a-chief lo pusitame labangso detpi aphan mate Karbi akhaipi aphan keraikom alamthe ke alangli ningjedun nangji. Pinpur dam lonang pini. Nijang Karbi Anglong, lakha kethom Chinthong constituency keparlo, Muringto arong along, dem keteng along, longle alam ke aphuthaksi kachesong amei pamanpon. Labangso amei along, mei charipon Longki Bey meiphu, lapen ke rong pho arat atum mei padoponlo. Bangso amei along, chingki chethanpon lake akimi dem ketengpon aphuthaksi chingki chethanponlo. Labangso rong pho arong amen, Long Iku, Lum Archi, Muringto, Edom Kro arong, lapen ke Surji Teron arong arat alongle kanahokdunvek atum aron ateng pen longle anam chelong-et nangji pusi rong arat atum pen lamthe chepaklangpon. Lapen land patta along chiri kep pu pen chiri isi hini anamsi piponchot. Tangte labangso along kaprek amonit atum amen alongsi alak alak atangka chepanglim-etlo ma puta rong arat atum pen ning kangsamse chepaklangponthu. Lapen labangso along amen kedovek longle kanahokdunvek ahemtun atum aphan un-an akerap pen longle anam long nangji pusi rat ahin pen lamthe chepaklangpon. Lapen ke longle anam aron ateng pen kelongvek nangji anam pipedet pulote dem tengpon longle, lapen ke rong pho arat atum chesongponji pusi mei along lamthe paklangpon. Lapen labangso karangkha mate kekhamkhe kachesongpon lake longle anam kelongvek nangji aron ateng longle tik ke bangso adem tengpon longle pusi rong pho arat atum thurpak pen chesongponlo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Amulu kachingrum nang than paching hete. Lalo, aphrangsi nanglitum press atum aphan kero pajirlo, nelitum dak Karbi Langpi Hydro Project Development Committee meiphu ahin pen kero pajirlo, nanglitum aphan apor ateng pen, nangchohang ateng pen, nanglitum kerap nang pen, nang apor nangpacheton pen, nanglitum kevang apor. Lalo, nelitum pini niphai throk, dak pini nelitum dak rat kachetong nangkok alam abang ke lalo, kedamtang pen nelitum kachesongbom dak rong pho la affected area dak hydro project aputhak, la longle anam compensation aputhak kedamtang an ko-an lone, ha kam kecheng pen nelitum chesongbom, chesongbom, chesongbomlo. Nelitum department hoi, nelitum through APGCL pen chenglok chingki chingvai pensi nelitum lapusi alam arjudunbomlo. Council aphan ta nelitum council asor pen official atum sitame, officers atum, revenue atum, department hoi pen chenglok nangpingkhat ateng ta nelitum dak klembangphu atum anta chekroidunbomlo, alanglitum nangpingkhat ateng pen nelitum chekroibomlo. Sitame nelitum la-an arni, la-an apor chonghonglet sitame non an tame nelitum aphan nangpachokpedet aputhaksi nelitum pini abang nelitum kadokave chingrum pen, pini abang nelitum kam kebonji aphansi pini nelitum dak phan. Ingdeng 28 Bodo Martyr Football Cup Championship 2025 apharman Phaikuni niphai throk pen kepathu pangchengponsi Matijong niphai throk arni angdung tiponlo. Bangso angdung kiti kapathupon PSA Phuloni Sport Association lapen ke Thabel FC atum Hojai atum pensi pathu ponlo. Phuloni FC atum goal 2 pen Thabel FC atum aphan parem ponlo. Bangso angdung kiti kapathu pon along LTSA Langhin Town Sport Association amaiphu Santanu Basumatary lapen ke chunbang Kiran Basumatary atum pensi mesen me-et pen pachun ponlo. Lapen labangso angdung kiti along aluhi aman pen kachetongdun Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang lapen ke Langhin Constituency EM Bili Mohan Khaklari lapen ke VDC Chairman lapen Dokmoka Police Station raikom saiki OC lapen ke man kedo aluhi atum chetongdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Gailang Basumatary এটা ফুটবল খেল, আজি ফাইনেল খেল। এই ফাইনেল খেলত হোজাই ফুটবল ক্লাব আৰু ফুলনি ফুটবল ক্লাব, তেওঁলোকৰ দুয়োটি দলৰ মাজত খেল, চূড়ান্ত খেলখন ফাইনেল হৈছে। খেলখনত ফুলনি স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যন বা ফুলনি FCয়ে দুইটা গ'লৰ ব্যৱধানত জয়যুক্ত হৈছে। আচল কথাটো আমি ইয়াতে ভাবিব লাগিব, কথা এটা মই ক'ব বিচাৰিছোঁ আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ যোগেদি। গাইলাং বসুমতাৰী এখেত মাৰ্টায়াৰ্ড হয়। মাৰ্টায়াৰ্ডটো আছিল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ state demand committee বা ASDC, এইটো অট'নমাছ আন্দোলনৰ সময়ত আমি যে কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা সকলো জাতি, জনজাতি, সকলো সম্প্ৰদায় লৈ পেলাই একেলগত যে আমি আন্দোলন কৰিছোঁ আমাৰ ডিমাণ্ডটো সাব্যস্ত কৰিবৰ কাৰণে, আৰু বড়ো সম্প্ৰদায়বিলাকে ওতপ্ৰোতভাৱে যে জড়িত আছিল, এই জ্বলন্ত প্ৰমাণটো হৈছে গাইলাং বসুমতাৰীৰ শ্বহীদটো। গতিকে এই শ্বহীদৰ সোঁৱৰণত যি ফুটবল খেল, অসমৰ ভিত্তিত যিটো খেল আয়োজন কৰি আহিছে, উদ্যোগসকলকো মই বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু এইটো কথাই আমি সকলো ৰাইজকো আমি জনাব লাগিব যে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ দীঘলীয়া যি আন্দোলন, সেই অট'নমাছ ষ্টেটৰ যি আন্দোলন, সেই আন্দোলনৰ সময়ত যে বড়ো জাতিসকলে, জনজাতিসকলে, সকলো সম্প্ৰদায় মিলিত হৈ পেলাই যে আমি আন্দোলন কৰিছিলোঁ, সেই জ্বলন্ত প্ৰমাণটো আমি জীয়াই ৰাখিব লাগিব। আৰু আমি আৰু বেছি বেছিকৈ এই গাইলাং বসুমতাৰীৰ যিটো মেমৰিয়েল যি খেল, সেই খেলটো আমি আৰু অসমৰ ভিত্তিত নহয়, ভাৰতবৰ্ষৰ ভিত্তিতো আমি লৈ যাব লাগে বুলি মই আপোনাৰ যোগেদি আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ। Angtan pen kevang keche kebe atum aphan PGR VGR along pen aron re pen kedothip atum aphan tharle vek nangji pu party dhorom song alam chipupepin pen Karbi tangte Karbi pu ahiring tangrak pen chesong ponlo. Bonta eson pen eson pathemat Karbi Anglong Autonomous Council atum pini arni anta tharle pon thekthedetlo. Lasi pranmui le chipidet pusitame lahai keche kebe aso atum aphan PGR VGR along pen tharle vek nangji pu kamatha thip ajok West Karbi Anglong Jengkha along chochepin pen arni hot hepin an kachesong asai kedeng. Metpet abangke pini lapuson apor kedeng nangkok abangke hala abangke itum ke ningduklo. Ta ningduklo pusi jokjedetlo. Ilitum kachesong nai en chesonglo. Asuri armung cheto nai en chetolo. Armu chejeng klem nai klemlo. Memorandum ta hapu Guwahati, ha Guwahati pen, ha Delhi pen, hadak Dispur pen chenglok angton ladak Karbi Anglong along ta memorandum lahai kipi ong si langno daklo. Halaso ateng pen abangsi ilitum ahin pen abangke non ilitum jongsi lang-ik nang pulo tangte, nangkachongthui abang aphurun aphurunlo. La-an klemdet jatdet aphi non anta kechunche keplengple si sai jokje kapadusi. Hala abangke itum la indefinite hunger strike choche junje halabangso kengkam abangke deng nangkoklo. Lang nang pulo tangte kechengsi abangke 20 February. Ladak longle phelang dak la PGR VGR alam ke nangchengdet pen. Halaso nangchengdet pen 20 February abang klem nangpo Karbi Anglong atok ano arat aphan pachiru jo aning kaparong pachon phro klempo pu. Anuttin pachon phro chiklo jon aphi, chiklo jonni aphi pu non abang nangchongthuidet khangjang. Biri ingkai pu pulo ta, pulo la ta ko nangchongthuidet khangjang. Non hejong dak la Bokolia along, Volongkom Aji along, dak irrigation department along, dak ta longle phelang alam ke hala dak abang ta eviction klempo pu hala dak abang ta pusi non anta klemkledet khangjang. Longle patta 1951 aphi abang ingthanpetji pu, hala abang ta kangthanji kali hala ta longle abang non ta pithubom. Non lang nang pulote non labangso ST Scheduled Tribe abang ta. Halaso Scheduled Tribe ta lang nang pulo tangte, halaso abang ta ahokpet abangke pini council kachari atum abang lamthe isi chepaklangdunde. Lamthe isi chepaklangdunde, lamthe isi ase angtong chepadunde pu alangtum abangke pilo kekroidun tong alangtum chevang chepaklanglo ma. Alangtum kekroidun tong alangtum chepaklanglo ma, mate alangtum kopisi alangtum pini arni na kangsamrilo halaso abang. Lasi jasemet pet abangke alangtum laso ateng lang nang pulote kekroidun nangthek asonso. Halaso ateng jongsi lang nang pulote alangtum kekroidunsi pini abangke dojoilo ma pu ateng asonsi itum manlo. Lasi athepi abang pini ilitum dak hunger strike kedeng nangkok abangke nangchobai aphurun aphurunlo. Nangchongthui aphurun aphurunlo, nangparting abang aphurun aphurunlo apot abangsi ilitum ahin pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari aphan abangke klardak lamthelo, kopi nangkachari ronglo, kopi nangkeja ronglo, kopi nangkarjapilo, kopi apinpo ahem aripo kachekrongsi pini nangpavir atovar klem ronglo, kopi ahem aripo, kopi nangkarjapi kachekrong abang le pini Karbi Anglong aphan nangkejorlok abidi abang klem ronglo. Eman nangpavelok, ejakong nangpavelok, khei hijan kacheber, khei hijan abang kachelangrem, khei hijan abang ejakong chepave, halaso abang klem rong apotsi non abangke klardak alam, la klardak lapen emek hini pen theklong nangpo. Klem thek ma klem thekthe. Klem thek ma klem thekthe lapen jongsi klem thek pulo tangte mentu meno klempo. Jongsi klem thekthe pulo tangte klem thekthe pu nangchethan dak noi. Anghoi rai krimri noi. Keklem thek atum pedo nang. Jongsi klem thek pulo tangte non amat emek hini pen nangpatheklong noi keklem. Halabangso alam klarlongle tik abangke nelitum ahin penke anchopon pelo. Athe kapadusilo nonke, non labangso kapadusi abangke alanglitum klem thek ma klem thekthe. Klem thek pulo tangte mentu mene klempo, jongsi klem thekthe pulo tangte rat ahongjai abang nangchethan dak noi laso alam abang. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.